Ich wünsche allen ein Fête du Coq voller Freude, Entdeckungen und gemeinsamer Erlebnisse. Möge dieser Tag ein Spiegelbild der Freundschaft zwischen unseren beiden Städten sein. Vive la Fête du Coq, vive le Congolais et vive la Mitié franco-allemande. Spiegelbild der Freundschaft. Spiegelbild der Freundschaft. Spiegelbild der Freundschaft. 1er cri du Coq Gardez-le bien en mémoire A l'unanimité, Daniel Ponel Alors Daniel, tu as gagné la coupe Le bisou Le bisou de Sonia Et sur la coupe, il y a marqué Concours du cri du Coq 2024 S'il vous plaît, ça s'applaudit très fort On l'a fait graver hier Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 ... ... ... ... ... ... ... ... ...